Кәтол ақыҭа жәытәнатә аахыс аҽтәы спорт хкы аҿы атрадициа бзиа змоу қыҭоуп. Иара иалиаахьеит иаӡәымкәа ари аспорт аҟны Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахахьоу аҽыбӷаҟазацәа. Урҭ атрадициа бзиақәа иахьа уажәраанӡагьы изызҳауа аҿар аиҳабыратә абиԥара ирымданы иааргоит. Кәтолтәи аҽыбӷаҟазацәа ркоманда изныкымкәа қәҿиарала ахала нархәхьеит Аԥсны ачемпионат. Маи 1 азы Кәтол ақыҭа есышықәса араион ақыҭақәа рҟынтәи аҽыбӷаҟазацәа злахәу аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи мҩаԥыргоит. Еснагь еиԥш сынтәагьы аныҳәа иалахәыз аицлабрақәа ирылагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Кәтолаа рыҷкәынцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи ирылагаанӡа еизаз аныҳәа рыдырныҳәалоит Кәтол ақыҭа ахадара, аҽтәы спорт азы ареспублика афедерациа ахаҭарнакцәа. Ажәлар шәхаҵкы, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьа Кәтол ақыҭа иҳамоу аныҳәа зхала зырхәыз ҳасасцәа, ҳашьцәа, ҳгәылацәа, Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа иаҳзааиз ҳасасцәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. 70 шықәса инареиҳаны ҳауаажәлар абри аныҳәа азгәарҭон. Иахьагьы абри икамыршәӡакәа иахаҵгылан иаазго араион аиҳабыра, аспорт азҟазацәа шәызынтәык зегьы Анцәа дышәхылаԥшаат, абзиара шәԥеиԥшхаат, абзиара шәымазаат, ҽаанбзиала шәнеилаат, машәыр шәықәымлаат. Иахьа аныҳәа зҽалазырхәыз, абзиарақәа ҳазшаз ишәаҭәеишьо Анцәа иҟаиҵаат. Ари аԥсуа иқьабзоуп. Ари аԥсуа иныҟәигоуп. Иҟалозар абри ҳара пату ақәҵаны, анамыс ақәҵаны аныҟәгашьа ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵаат. Аныҳәа алԥха шәыманы Анцәа шәҟаиҵаат Кәтол ақыҭа. Очамчыра араион ахада раԥхьа днаргыланы, Кәтол ахада раԥхьа днаргыланы, абарҭ шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа, абриаҟара абас иԥшӡаны, иара традицианы шәара ишәыдкыланы иахьшәымоу, иҟалозар абзиарақәа ҳаԥхьа иаало Анцәа иҟаиҵаат. Ишәыдысныҳәалоит ажәлар иахьа Кәтол еизаз. Очамчыра араион анапхгаҩы Хьрыԥс Родион-иԥа ҽаамышҭала унеиааит. Ари шықәсыкымкәан, ишықәсамкәан иааԥсарақәа адуп аҽырҩра мҩаԥаҳгарц азыҳәаны. Иахьа аҭагылазаашьа шыбааԥсугьы дҳацхрааит, ҵыԥхгьы сынтәагьы лшара дук аҭаны, хаҭгылара дук аҭаны дазныҟәеит. Иҭабуп, Хьрыԥс Родион-иԥа, уааԥсарақәа бзабаан иуԥылааит. Ара афедерациа аиҳабы дацәажәеит зааԥсарадоу аҽыбӷаҟазараҿы, уажәы мчыбжьык аԥхьа Краснодар, Юг России ҳәа изышьҭоу аартра ыҟан аҽырҩраҿы, уаагьы дыҟан, далацәажәеит, аԥсуаа ҳхаҿсахьа, ҳҽыбӷаҟазақәа, аԥсуа флаг ирҭбаан дахцәажәеит Аслан Еснаҭ-иԥа. Иахьагьы ара ҳазааит, иҭабуп, ҳаиҳабацәа, аиҵбацәа, иааиз аныҳәа мҩаԥызго аманшәалара шәыманы арахь шәгәырӷьа-гәырӷьо шәшааиз еиԥш, ҭаацәа рахь шәгәырӷьа-гәырӷьо шәнеиааит. Аԥхьатәи амш Аԥсны, Очамчыра араион Кәтол ақыҭа имҩаԥаҳгоит, егьи ааиуа амза 8, 9 Гәдоуҭа имҩаԥыргоит ачемпионат, уахьгьы арахьгьы агәырӷьара ҟало, машәырда шәеилго, аизҳара ҟало, аманшәалара ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Аҽырҩрақәа ирылагеит аҭыԥантәи аҽқәа реицлабрала. Ҩ-километрак аҽқәа ахьдырҩыз актәи аҭыԥ агеит Илиа Гергиа иҽыҩ. Анаҩс километрак Аԥсны ииз ашьацқьа злоу аҽқәа дырҩит. Араҟа актәи аҭыԥ агеит Дмитри Қаргиа дзықәтәаз аҽыҩ. Ҽыла аҵәеигәыдҵараҿы актәи аиԥылара хацыркын Тамшьтәи Кәтолтәи акомандақәа реиԥыларала. Ахәмарра мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны, иагьхыркәшахеит 10-9 ҳәа аԥшәмацәа риааирала. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Даур Ачба ихьӡ зху акубок агаразы ашьацқьа злоу аҽқәа зқьи 800 метра идырҩит. Актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Беслан Аԥхазаа иҽыҩқәа. Ҽыла ампыл асразы Кәтолааи Тамшьааи реиԥылара хыркәшан 11-и 5-и ҳәа Кәтолтәи аҽыбӷаҟазацәа риааирала. 9-4 ҳәа иара убасгьы Кәтолтәи аспортсменцәа Џьгьардатәи аҽыбӷаҟазацәа ириааит. Ҩ-километрак ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдырҩыз актәи аҭыԥ игеит Инал Гәаланӡиа, 1400 метра аҽырҩраҟны аԥхьахә иаԥсахеит Денис Стерлигов иҽыҩ. Аҽтәы спорт аҿиара акыр зџьабаа адыз Леонид Барганџьиеи Владимир Инал-иԥеи ргәалашәара аҳаҭыр азы 3-километрак аҽыҩқәа ахьеицлабуаз ҩаԥхьа актәи аҭыԥ агеит Беслан Аԥхазаа иҽыҩ. Аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахаз аҽыбӷаҟазацәа акубокқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Сынтәа Кәтол ақыҭа имҩаԥысуаз аҽырҩрақәа еиҿкаан Очамчыра араион ахадара аҿареи аспорти рыҟәша «Амч» ала. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.